ومن مس الحصى فقد لغا. رواه مسلم، Абу Давуд. Шо жуманы ичинде имам шо хутба этеген заманда о бир увакъ чакъалар, затлар болгъан. Бу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам заманында бу гьали йимик халы-халча болмагъан оланы межитинде. Юмшакъ хумда, къайырчакъда намаз къыла. Шону чакъаланы тайдырайым гьали, адамлагъа аякъларына авуртар, тобугъуна тийсем инжир деп айтып, шо чакъаланы тайдырып, шогъар башгъа затгъа агьамият берип къойса да, فقد لغا, шо гишини жумасы ёкъдур деп айтды дей. Шу Расулуллагь алайгьиссалату вассалам айтды, мен эшитдим шу кюйде, шу кюйде деп, Абу Гьурайра разияллагьу ангьу айта, уланлар. Шу инсан Пайхаммар булан болгъан адам. 4000-ден де кёп, 5000 гьадисни гёнгюнден билегенге бу Абу Гьурайра Абдурагьман шек ёкъ. Иснады бар заты да булан. 5000 гьадисни гёнгюнден билеген адам. Ончакъы да кёп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан болушлукъ этип, ону къырыйында тургъан асгьаблардан бу. Абу Гьурайра, Абу Гьурайра деп аты сизге танышдыр бу. Къырыйына бир сёйлейген адам бар буса да, хутба этеген заман: «Эй, сёйлеме, мен яман затны айтмайман чы, бу дюнья къалмагъалдан токътатаман», — деп айтып, шогъар замечание этсенг де, сени жуманг ёкъ. Шончакъы да тинг турмакълыкъны, шончакъы да эдеби булан турмакълыкъны гёрсете, уланлар. Мени подвалдагъылар эшите буса да билмеймен, эсиме гелип эшите деп айтып.